Mantinidong suspendido ang face-to-face classes sa mga eskwelahan asin lugar na lubog pa sa baha sa Bicol Region. Iniyan pigpaluwas na kasuguan ni Department of Education Bicol Director Gilbert Sadsad. Makaligis naman rapado ang Bagyong Christine sa Kabicolan. Sigun sa direktor, daininda pigpupuwersang maglaog sa trabaho an sa indang mga paratukdo, school heads, asin iba pang kabuhan na apektado pa kan pagbaha. Kaya pigtutugutan kan departamento ang mga ining mag-work from home o mag-adaptar nin iba pang work scheme partikular na an mga nasa probinsya nin Camarines Sur, Camarines Norte, asin an mga nasa tercer distrito kan Albay na labing nirapado kan uminaging bagyo. We cannot adapt a modular approach dahil baha nga eh. Lahat nga. I've seen a lot of modules na dinaanan ko, pinuntahan ko sa Kamsur. Hindi na. Sok sa mud. Kasi yung modular approach hindi na effective ngayon sa amin. So we will do the face-to-face. Okay po. Either we do the makeup class Saturdays and Sundays, or we're still thinking and consulting the parents after the onslaught of Christine. Dugang pa niya, kinakaipuhan na mag-report kan school heads sa indang schools division superintendents dapit sa presenteng kamugtakan o estado kan sa indang eskwelahan. Nagtao naman daanin pondo an sa indang opisina sentral para maribayan ang mga nagkadaranyaran na kagamitan sa lambang eskwelahan. Now, what we are doing now for those schools that are still under-flooded, nag-a-assess muna nung mga damaged properties, damaged books, learning materials, classrooms, computers. Iyan na muna ang ginagawa natin. Mientras tanto, piglalauman na mabukas ang klase sa mga apektadong eskwelahan sa maabot na Lunes, Nobyembre 4. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.